tabereng majol di acara tai. Di nomor pitu, kor di sini tertulis sada C, sasitona inahanna. Di nomor 12, tertulis seksi perempuan nasida dang marede masohot begasan sadarion. Ima deralak di acara tai. Sahalinai, di nomor pitu, nomor korsi tertulis ina sada C, sasitongna inahanna. Di nomor 10 tulu, tertulis seksi perempuan nasida dang markor. Maredem hita buku ede nomor 475 ayat sada sahatu tulu.
Mar hite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor itu di perbadian na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Marolopolop tu debata maho ale sandok tanaon. Endeon hamuma hamuliaon ni goarna marmulia bain hamu puji-pujianna. Dok hamu mandok debata, tung nasokal do akka pambahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom ikom marsoba tuho akka musum. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Separ rohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporsiao nature. Asa totong makirim dihaheon dohot dihasangapon sogot silehonon mutu akan aporsea diho. Amen. Marede hita si buku ede nomor 210. Tangihon hamuma patit ni debata di minggu jubilate. Imana tersurat di sada Timoteus onom ayat 10 sada. Songonom madidok. Ala yang goho halak ni debata. Mapurus siani. Parehaima hati goran. Hadaulaton. Haporseaon. Holong ni roha. Habengeton dohot labo ni roha.
ima sahatna atong rak mangidugugo mahita sian debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Maret dehita buku ede nomor 627. Tatapoti madosata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami martehite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujulum. Hilala hami rikoddo asini roham. Disaluhut hami halap pardosa. Alani ido umbahen na hupaserep hami diri nami sedarion di jolom jala hupar hapatopot hami tung na jot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomon roham hamatean ni aka perdosa alai hamubau ni rohana do lomo ni roham alsa mangulu sesama saluhut hage duhon nami dohot pangalawasion nami marhite-hite pangulaw nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahotma asini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogoon nito di perbadia asa tarapul situtu rohanami majoho asa patun tigor jada laudat hami marpangalaho bayan hasangapon di guarmu nabadiai amen tabigema baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosa satokiddo hutadikon ho alai marpungu-punguku maho muse maritehite aka asini roha godang tagan di parpiar ni murukku huta bunihon bohiku satokin maradupon ho alai marithehite dengan bahasa saling dilingna asian huho ninna jahuba si paluaho hasangapon ma di debata na di gijang amen.
Maret Dehita, sian buku de nomor 210 saja. Hatani debata diturpu epistel di mingguta sadarion ima di minggu jubilate tersurat di Yohanes 10 mamuka mensian ayat sada 10 sianama na perjolo tutu situtudo na hudoko tuhamu manang isen na sobongot sian pitu laho tubara ni biru-biru na majakit sian dalan na asing laho bongot panako doi jala pamangus. Alai na bongot sian pitui, ido si parmahan biru-biru. Ukapon ni sisaga pitui ma iba di ibana jala di bege akka biru-birui, ido suarana jala di jodo akka biru-biruna di guarna be, laho manogyosa tubalian. Yadung di parwar sudena di ibana, sai di jolona sida ma ibana mardalan, gabe di huton akka biru-biru ma ibana, ay ditadda do suarana. Alai dang olo nasida manghuton tu na asing, nama purus do nasida midai, ay dang ditadda nasida suarani na asingi. Asa di hatahon Yesus pehata upama odeng tu nasida, dang di boto nasida lapatani na nibok na itu nasida. Dungi di dok Yesus mamuse tu nasida, tutu situtudo na hudoko tu hamuna, ahaudo pitu na tu biru-birui. Saluhut akanau majolwani au, panakkodoi jala pamangus, alai dang ditangihon akka biru-birui nasida. Ahu do pitui, paluao do ganup na bongot sian ahu, nalaho bongot jala laho ruar ma ibana, dapotan japalan. Anggo panakko, holam manakkoi, maniati jala mangagodo, umbahin naro. Pola marlobi dinasida umbahen naro, ido sahakna, martua do akan natumangion hatani di bata jala no pepsa. Amin.
Pena W5. Mari kita PP nomor 160 ayat 1-2. Tahatidakon ma hapor siautai songon na tinadakon ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nat mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon di si Maria na gabi-gabian siato di perbadia andorang suhabubuan ido tuhata natumanaw na bernit di pakuhuman ni silatos na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat du banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanaon manghumi ahalak na mangulu do na mate au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia do dihasesani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate do dihanguluan na sorasuda amen tabegema korni lansia.
Horas madi hita mangdainang. Tabege matiting nama sa di minggu tasadarion. Ima minggu jubilate tanggal 30 April 2020. Topik minggu manotong doa sini rohana. Nah perjulo ima nomor sada Parhalado HKBP Emmanuel Resort Emmanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas niruhiata na berdohoti permingguan sadarion jala aka tamuna baruro sadarion ima sahalisa minggu di gerejaon upasahat hami hata parhorason sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama hita marhite perminggota sadarion. Di nomor 2 Penatua Gereja HKBP Emmanuel Resort Emmanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu kelima bulan April 2023 ini. Panjang umur, Tuhan memberkati. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari Poda Sia ayat 10 sada. Ai merhiti-hiti au gadda ariarim jalatabba diho akka tahun ningolum. Di nomor 3 sadarion minggu tanggal 30 April 2020 Lung sipul parmingguan pukul 10.15 wib tapatu pada ulaun pangapulion tu bagas keluarga ni Pendeta Rentau Tianar Boru Marpaung SMTH Ruas Wik Pitu di Jalan Setuntung Baru nomor 122 Medan. Do mutusi pinangido ma tu sude Parhalado Dewan Diakonia Seksi Diakoni Sosial Seksi Parupuan terlumuwi ma ruas ni Wik Pitu asaria mendohoti pangapulioni. Di nomor 4 titing paduahon neng majalo pasu-pasu perbagason ma panguli Daniel Simatupang ST anak ni Amata Liberty Simatupang tubuh ni Nata Rominda Boru Sitohang Sian Huta Se Semayang Sektor Makedonia Huria HKBP Emmanuel Se Semayang Resort Emmanuel Se Semayang Dohot Orowan Novelia Anggrian Purba AM KF SKM Boruni Amata Oberlin M Pargaulan Purba Tubuni Inata Arta Rosmeda Sihaan Sian Jalan Amal nomor 40 B Medan. Ruas Wek Sada A Huria HKBP Emmanuel Resort Emmanuel Medan. Sakap ni pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 6 Mei 2020 maringanan di HKBP Sesemayang Resort Emmanuel Se Semayang. Di nomor 5 Naparjolo sadarion papungupalian tujolo do 2A do 2B tu haperluan ni kantor pusat dohot kas Huria. Di nomor 2 tu hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 naneng ro papungupalian tujolo do 2A 2B do hita tu haperluan ni kantor pusat dohot Diakoni Sosial Huria. Di nomor 6, nomor 7, nomor 8 boy mata cahabe. Di nomor sia naparjolo sadarion di Patupa Huriat tado pelantikan panitia ulang tahun gereja pareheon parupuan pesta pembangunan pesta gotilon pesta tahun profesionalisme penata layanan di Pangido Matuhita Siandung Sipul Jamita asa dilantik. Di nomor 2 sadarion di Patupa Huriata do pelantikan tim SOP ni Huriata dong Sipul Jamita di Parminggon siang pukul 10 15 wib. Di nomor 10 hombar tu haputusan di rapot Huria na di bulan Desember nong salpu taringo tu penggabungan Wek Opat dot Wek Opat A nunga dengan be mardalan penggabungan ni marhite rapot gabungan Wek Opat dot Wek Opat A na di hari Kamis tanggal 27 April 2020 jala memuka Kamis tanggal 4 Mei 2020 di padomu ma pertanyaan Wek Opat dot Wek Opat A do mutusi di sermon Parhalado hari Selasa tanggal 2 Mei 2020 hatani Parhalado ma taringotu perubahan guarni ganup Wek di Huriata. Di nomor 10 sada tu minggu tanggal 7 Mei 2020 neneng ro tapatuba do parmingguan variatif di Huriata masuk pukul 8 do mutusi ria mahita mendohoti parminggoni. Di nomor 12 di minggu sadarion penutupan pendaftaran tu perguru malua
saha tu pukul 10 WIB. Jalatu minggu tanggal 7 Mei 2020 nanengro di patupa pertemuan na perjolo tu akka parguru masuk pukul 15 WIB. Di nomor 10 tolu seksi lansia di hari Selasa tanggal 2 Mei 2020 di patupa seksi lansia do PHD lansia masuk pukul 10 WIB marenganan di ruang konsistori gereja do mutusi riama akka lansia sian ganup wek madohoti ulauni. Di nomor 14 seksi sending manang pekabaran Injil di hari Senin tanggal 1 Mei 2020 pukul 10 WIB. Mardalan ma pakubasion ni seksi sending ni huriata lahoma dulu akka ruas nang leleng dang boyro tu ulaon pertangyangan suangsoni tu parmingguon do mutusi asa di pasat ma guar-guar ni ruas marhite situawek naganup tu pengurus ni seksi sending ni huriata. Di nomor 15 seksi diakoni sosial di hari Senin tanggal 1 Mei 2020 pukul 10 WIB. Mardalam ma pakubasion ni seksi diakoni sosial ni huriata lahoman dulu akka ruas namar sait manang parhalado pemulihan di tongan ni bagas do mutusi asa di pasat ma akka guar-guar ni ruas marhite situawek naganup tu pengurus ni seksi diakoni sosial ni huriata. Di nomor 10 tajahabema nomor 10 pitu na parjolo ruas namar sait manang na pemulihan di bagas nabe ima amang na 70 wek 2 pemulihan di bagas nasida tambahan nomor 2 ima nyonya situmeang bor hutagalung sian wek pitu opname do rumah sakit Bunda Tamrin. Di bagian napa duahon ima tik-tik parhepengon sentralisasi do non sentralisasi do transistoris. Boy mata ida songona adong di lampiran parhepengon ni huriata di minggu sadarion jala mulate mau pasat ami tu akka ruas naung pangaleon pelian bulanan manang pelian tahun pelian persepuluhan hamulateon tu huriata sadita betuata ma pasu-pasu tu hamu ruas nami nang sude parhalado. Titing tambahan dung sidung permingguan arianon dipangidu hami ma tu sude panitia nung terpilit asa jolo tapai mama di gereja unang jo turmulak be alanong mungkin si pasahaton yaka ketua. So ngani mati tengna masa dihita mulai tema dihita Tuhan Yesus memberkati. Maret dehita buku edde nomor 750 Uhud pa pumupelean sada A tabba 1B.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amanginang di Minggu Jubilate sadarion tolhas hatani debatatu hita na tersurat di Pesalmen bidu 100 mamuk kasian ayat sada sahat tu ayat 5 ujahama dihita salhutna manginang songoni remaja na posobulung tapayhut-ihut ma di bagasan rohatta songonon ma didok hatani di bata ede hamauliateon olopun ma jahoba ale sadok tanoon oloi hamuma jahoba marhite-hite las niroha robema hamu tujolona marhite-hite olop-olop. Boto hamu maun, jahoba do debata, ibana jumadihok kita, jala ibana napunahita, bahen bangsona, dohot biru-biru pinarmahanna. Bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamauliateon, akka alamanna marhite-hite puji-pujian, mauliate marohamuna tu ibana, puji hamuma guarna. Ai pardinggan basa do jahuba, rodi saliling-liling na do asini rohana, jala mersudut-sudut do hasit tonganna. Ido sahat ni terpuki di percakapan imajiner sahalak ama pakail dohot horbo. Horbo tongom majapal, amat tai tongom makail. Disukun horboima ahado dia lakko tuan ninna rawamatai iddah duwalang anggoho rupuk dia lakko ninna tu horbai marasing do hita inna matai dungi suku korboimu se idia ho tinggal tuan dia lu sia matai burju au dijabu anggoho dilubu doho marasing do hita dau do hita marasing ni namata itu horbai tung tokin nai makuling magiring-giring ni gereja tongon hari Minggu disukun horboy amatai suarani ahado ininna roh amatai mangalusi suarani giring-giring doi majau jolma lau marminggu dungi dok horboy matibana dang marminggu ho tuan dang beribadah ho dam berarti sarupa hita ninna horboy au pedang beribadah ho pedang beribadah. Amanami nanami percakapan imajiner tentu hanya sekedar bayangan manang imajinasi do percakapan ini lai molo asura di bona pasugit manang di inganan asing pajupang tongod di hari Minggu aka na mangula-ulaon na suapala rikot pasti do hona pakkatayon imajineri tunasida sama-sama hita dison dang merminggu hita Nina nasida. Pesalamen 100 ayat sada saat tu ayat 5 patuduhon songod dia nguluni nama nada asini rohani di bata gok las ni roha gok ulup-ulup do ibana dia rupa ni di bata molo pasangan suami istri na baru menikah jarang do yang manginang marsisonggakan do pete adong dison na baru menikah do pe pasti say labok-labok do pe hatana amat tai tu inat tai tu amat tai jala pasangan yang baru menikah apalah belegas itu tu do pe holongna tu dia lawa amat tai seneng tu si do inat tai. Pasangan yang baru menikah pasti doi saling memuji jala rap pajojorhon akka halubian nih masing-masing sadok kedua pasangan akan mengakui bahagia doa menikah dohotho itu pasti jala gobaran nih pasangan suami istri yang saling mencintai di pakai huriana perjolo do
Gebaran ni huria tu Tuhan Yesus. Yesus ima panguli, mempelai laki-laki. Huria ima orowan, mempelai perempuan. Yesus songon panguli dohot huria songon orowan. Nama si haholongan. Asa dihaholongi Yesus do huriai nunga pasti. Sudedo di bahen Yesus nasa holongna laho makokop huriai nunga pasti. Tapi yang menjadi pertanyaan, apakah huriai songon mempelai perempuan sungguh-sungguh mengasihi Yesus sebagai mempelai laki-laki? Holong do rohani huriai tu Tuhan Yesus naung makka holongi huriai sian nasa dirina maralus do holong ni rohani Tuhan Yesus si nasaha tu mempelai perempuan manang orowan ima huriai boy do maralus si tu Yesus parholong rohai. Pesalmen 100 ayat 1 ayat 5 manggebarhon molo dihilalana porsiaido debatana manoppa ibana molo dihilalana porsiaido debatado na majadihun ibana jalana memilih ibana na marnap punahon ibana jalan molo dihilalana porsiaido holong dinggan basa ni jahuba asini rohani debata dohot hasitongan ni debata di tonga-tonga ni ngoluna pasti do maralus holongi di ngolu ni na porsiai marhiti naro tu bagas joro di bagasan olop-olop marsoba tu debata di bagasan las ni roha pasahaton pujian hamauleateon tu debata di bagasan las ni roha pasahaton akka edde nama korhon puji-pujian dot hamauleateon ni roha tu debata di bagasan panguluion natakas di bagasan las ni roha melayani beribadah kepada Tuhan dengan sukacita. Amang inang olo do dimulanai song pengantin baru hita maralus do holongi tu di batata baen alai los olo do dipartikian parpudion lasongon hubungan pardonga saripion ini dong 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, 25 tahun. Bang agabe dangadong be pujian nih, dangadong be mesra-mesrana, dangadong be mesrat tatong doh Tuhan nih. Rope hita tu gereja murhing nama, sipata lana terpaksa nama. Roh hita tu gereja nagudangan arsak manggohe roh aduk pikirata. Jala tapa sobu-sobu arsak do las arsak ni rohai na meduduni hita. Jadi maret dia hita mamuji dia bata dang las rohatta dang songon hidup na dison ulup-ulup tabuan tu adupan ni dia bata mulu dia ada bata memang ulup-ulup ni na tu gugudu ulup-ulupi ala dong bangihu di si uang ulup-ulup na ala yang go ulup-ulup di hita halak Kristen dada ala ni hepeng na ala ni las ni rohatta makilala sudi akka natajalo sian dia bata di tonga-tonga ni ngulutta. Amanami nanami dengan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di pakilalahon parpesalmen do. Tutu situtu hita akan naporsea naung majalo akaragam ni pangurupion sian ibana. Ikon di bagasan semangat, di bagasan lasni roha, di bagasan ulup-ulup roh tu adupan di bata. Patupahon aka parsobauta. Pasahaton aka hamoliateotta. Pasahaton akka puji-pujiatta tu ibana. Molo atsura gajang pesalmenon, pesalmen bidu 100-on. Jalai pajojor di siragam sasitong na buido. Di pesalmen na asing margajang-gajang alasan di bahen par pesalmen ubahen nagabi pujion ni ibana di bata. Alayon di pesalmen 100-on. Holan 5 do ayatna. 2 ayat ma pajojorhon alasan buasa ikon pujion di bata. 3 ayat ma ikon pujiota di bata. Di bagasan akka panadayota. Di sudi pasu-pasu ni di bata. Ahana na yung idaw tadi si amanginang. Dang perlu gudang akka pikiran. Dang perlu gudang akka alus na buhi tapajojor. Asa pujiota di bata. Cukup menyadari 2 hal. Na pinasaha ni pesalmen 100 si khususnya di ayat 3 doh di ayat 5 sudah menjadi alasan yang cukup besar
bagi kita dan juga bagi para pesalmen laho marlas ni roha marulup-ulup ro tua dupan ni dia bata pasahaton pamujion pasahaton edde pasahaton hamauleateon mangului ibana di bagasan lasni roha asa akan nama kilala dengan bahasa ni dia bata nama jalo saluhu na asini rohani di bata jala mangauhoni di tonga-tonga ni nguluna di bagasan lasni roha duwi mangului di bata di bagasan olup-olup do nguluna rotu di bata di bagasan roha mauliate do ibana di bagasan lasni roha do ibana memuji pasangapun di bata ari-ari dada songon amat tanak kengani gabi horbo masarupa do ibana di pakailani dang ro ibana tu gereja laho marsaor mamuji di bata molo akan nama dai dengan bahasa ni di bata nama perhatopoton perdinggan bahasa do Jehovah ro di saliling-liling na do asini rohana jala mersudut-sudut hasit tonganna amanginang remaja na po sebulung patut do hita marlas ni roha ala bui hita ro tua dupan ni di bata jala pasahaton akka hamola teota peliata tua dupan ni di bata molo tapar rohaho doa manginang munang maju hita mamereng tudong atta hita ganuk maju tabereng bohado lasni rohat ta ulup-ulup ta dinarohi ta tu di bata bohado pamujiot ta bohado pamilihonot ta di akka edde di akka hamoleateon tua dupan ni di bata di partikyata na parpudion ra molo taalusi ganuk marsada-sada boy do berengot ta hurang marsitutu boy do honot ta holan narosabing tangadong anggo na uli na bui tabuan di bagasan persobotai diba mangalusira anggo harorokku olodo sipata asing motivasina sadok pangiduan ni parpesalmenon di bagasan lasni roha di bagasan olup-olup di bagasan pangeluion di bagasan akka hamolateon di bagasan akka pamujion taida maamanginang boy do tutu jupangi di bagasan ngulutta songon pangiduan ni hatani di bata ala niaha ala ibana do manopahita ibana marna punahuk kita jala biru-biru na do hita songon di epistel na kengani biru-biru ni di bata do hita jala Kristus do pitui asa manangise naruar jala bongok sian pitui dapotan japalan na lomak ninna di epistel tadi Yohanes 10 na kengani saluhu nai pataridahon tu hita ngulut taon amanginang sude naong di hita dohot akka naong tajalo sama mukasorang hita tu portipion sahat tu baga satikyon jala sahat tu katikinan yang rom manang tung sedililing nari hita di luas di bata mangulu di hasiangano masuk dan keluar kita diberkati kalau kita masuk dan keluar diberkati oleh Tuhan da madok moliate do hita amanginang tua dupan ni di bata da bongotat tamba bagas joro ni di bata alaman ni bagas joro ni di bata di bagasan ulup-ulup di bagasan lasni roha di bagasan pamujion natakas tua dupan na manang nang gabi tayo tong do nadong na dihita na sude nuaingon holan alani haguguot tadui na tayo tong do sude gugutta sude ngulut taon sude na adong dihitaon alani akka kemampuat tadi alani akka hirni hodok tadui jala holan alani akka ulaw tasabing dui na so tayo tong do sude akka na adong dihitai saluhu na sian panupak doho sian akka pasu-pasu ni di bata dijauhi tah amanginang asa songot gorni topik ni minggutta makkatidakkon jala makkilalahon di bagasan ngulut ta ari-ari manok tongdo asini rohani
debata. Tuhan setia dalam pemeliharaannya. Tutu gudang do nata adopi jala molo adong akka hamaolon, molo adong akka ragam ni sitaonon ta adopi olo do gabe sukun-sukun rohatta di dia do asini rohami Tuhan. Habis asitong nanunga gudang akka jamitan nata bigi nang di akka hapor suhoni be adong do debata jala di urupi do hita, di pasu-pasu do hita. Jala sada corong ni debata patu begehon akka holong ni rohana nagumogo amanginang melalui penderitaan. Jadi molo di ilustrasi jemita akan nong liling-liling ikan adong sahalak medebu hokepeng sia gijang tutoro sudi mersigulut na ditorwi aledang adong mamerang sia dia do haron ni hepengi mersigulut do sudi mebu hepengi ujungna so goma rohani na mga lepar hepeng sia gijangi sonari didanggur mabatu tu akan ditorwi dung didanggur batu watuk ulu ni halaki baru madibereng hoi basa danggur mau ninna songoni do nguluan mulut tergudang di pasu-pasu di batah kita olo dulu pa kita memberang dopak gijang madok mau lihate alai dung ma rosi taunoni baru ma martangi yang mersinggang Tuhan ahadona masa nita. Dan penderitaan adalah corong Tuhan paling kuat lahom maswarahon lomoni rohana tutunga-tunga ningulutta. Jadi mulut seta BGP adong akka hata apul-apul di tonga-tonga ni akan nomor sahid di tonga-tonga nomor sitaonon se adong nomor dok rupani marhiti nama saon dipakulingi di batahamu asa semua ngusehamu lahu mabigi suarana jala ima natadoki ate amanginang pabua penderitaan pe hamaolo pe hasusape dipakai di batadui gabe corongna majauh hita asa tataddamu seibana jala mersigatung hita tuadupana apalamu mah tahilala lau ruar doh lau bongot hita sian bagasan Kristusi di bagasan Kristusi taruli hita di japalan akan alomak taruli hita di akka pasu-pasuna amanginang dongan saha persiaon tutusi tutudo di bagasan Kristusi hita terpasu-pasu alani molo adong dope hita na lulu-lulu ngaliling au gabi Kristen ngaliling au manada Kristus alai songon nasodong dope hujalo pasu-pasui manat hita amanginang adong piga-piga kemungkinan na perjulu di husip pun simbolis itu hita naso terpasu-pasu hita gabe dang tahilala naung gudang pasu-pasu nata jalo olo do gabe dilipehun simbolisi pangatusyotta seolah-olah pengertian ni natar pasu-pasu holan ekon na gudang hepeng dohot gudang akka arta tapi gudang akka pengertian na asing di pasu-pasu hita amanginang jala dina gudang pehepeng ta gudang artata anggo pasu-pasu na marga ima dame doho sonang ni roha na pinasaha ni debata tu hita alanido tutusi tutudo terpasu-pasu do hita alai molo adong hita na makilala songon naso di pasu-pasu Tuhan idaw nita rupani anggui tapamanat mangulutta jangan-jangan kita sudah termakan bisikan iblis madok dangadong pasu-pasu di batas saha tuho alai Yesus sendiri madok manang isena ruar dohot bongot marhite-hite pitui au do pitui ninna ibana manang isena ruar dohot bongot marhite-hite pitui tu dia hita mangalak ka amanginang di bagasan guarni Tuhan Yesus saina di pasu-pasu Tuhan Yesus do hita alanido marlas ni roha marolo-ulok mahita tuadupan ni di bata tar pasu-pasu do hita on saluhu na amanginang lau ruar dohok lau bongot manopot akka siulota manang tu dia pesidalanata manang aha penataulahon di bagasan Kristus hita mangulahoni saina tar pasu-pasu do hita alani ikon sudi do hita mamuji di bata marsobba tu ibana madok mauliate tu ibana jala di bagas alas ni roha hita ganup bongot tu tonga-tonga ni bagas jorwi kemungkinan dapat dua hon bahasa ngalilik kita di bagasan Kristus ngaliling tatadda Kristus ngaliling tahaposi Kristus alai tang tahilala las ni roha dang tahilala dame di bagasan nguluta kemungkinan dapat dua hon amanginang ala salah hita mangatusi jala salah ojahan nilas ni roha di tonga-tonga ni ngulutai asa mulu di bagasan Kristus hita
jala tutu hita bongot dohot ruar marhite-hite holong ni Kristusi tahilala jala otta do lasni roha dohot dame nama noktongi amanginang ngagudang niya di padok akka parjemita gudang do halak na berpikiran hepeng do nabui pasonakon roha gudang do halak na mabahen prinsip di tonga-tonga ningoluna mulu gudang artana sonang ma dihilala alai nang pe arga hepengi mulu tasurpe akka namora mulu tasurpe akka naso habilangan artana naso adong ada digit ni angka ni hepeng na nina yang tidak terbatas digit angkanya tasukun nasida rupani apakah benar harta hepeng bui pasonakon rohana sida pasti do alusan nasida uang ini memang berguna banyak bagi saya jala bagi semua orang uang itu sangat-sangat bermanfaat sangat berguna alaidang anggo hepengina pasonakon roha pasu-pasu ni dia bata dame ido na pasonakon roha atong amanginang dihita saluhuna sotung nagabe jolo marhepeng mahita jolo mamora mahita salas rohata sasonang dame hita mulai denia kanaposo kuspus la jolo kadedo hati senang walaupun tak punya uang ninda do alenggo sonari rarang boy bejupang songoni amanginang ate apalagi akka ibu-ibu ahado inang mabahelas ni roham mulo marisi do pedompet tu amang las marohakku ahamabay marsak ko inang mulo hubereng lam tipis dompet ti jaladang adong dobe mangisi muse buy do songoni pakilalaan di partikian sinwaing tohodo amang inang tohodo saluhu na hepeng macay arga jalaboy mabahen las rohata alay mulo marhepek kita dang di haholong itu hani mulo marhepek kita go artata dang dilehod dame dihita mulo marhepek kita go artata gabi roa kaparsahito tuhita buy do peso nang tahilala amang inang tutudam alani ido unang gabi salah hita mangalapati dang dihepeng alai mulo pe dilehod debata hepeng hamoraud dihita totong mah didongani hita di bagasan asini rohana asa marguna hepengi asa bui pakyot tay laho mangurupiah kadongan dohot bui pakyot tay hepengi pasangapun debata tapi ketika kita punya uang tapi kita tidak ada hidup di dalam kasih karunia Tuhan mulu pe gudang artat tahepeng ta alai dang rap debata dohot hita da marisuang doi manginang di tonga-tonga ningolutta alasan-alasanon ma manginang naikon totong cipta honot tadi bagasan pikiratta doh di bagasan rohatta asa marulup-ulup dohita di bagasan Tuhani jala marlasni roha dohita rotua dupanna holat taingok pe ibana do namanop pahita jala hop dengan basana saliling-liling na asini rohana marsudut hasit tonganna itu sudah cukup bagi kita untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Bui ma manginang ate marlas ni roha mahita ganup roh tu gereja ganup rohita martangiang di bagasalas ni roha mahita dau ma ka ungut-ungut dau ma aka sugu ni roha dau ma nang aka kepahitan sian hita asa songon ni dok ni parpesal menuk kita tutu marulup-ulup mahita di adupan ni Jehovah amanginang di bagasa sadarion tapatupa pelantikan adong dua kepanitiaan sada panitia pesta tahun profesionalisme penata layanan na di padomu tu ulang tahun huria tanggal 3 teh amanginang ulang tahun di huriat ta au halak rodo tu sona manginang dah hamunguru na dison tanggal 3 do teh ulang tahun ni huriat ta 30 bulan Mei jadi masa dan non siho basan ni panitia dungi di padomu Mei muse dohot pesta parheon paropuan ala 2 tahun lebih mahami dison odo pehya ipatu pamuse parheon paropuan tahun nasalpu parheon ama dohot parheon ni remaja naposo sekolah minggu ngahya teh parheon sekolah minggu dang dope do parheon lansia teh manginang teh
kon tapatu pada to parheon si alai tawonon parheon perempuan di padomu mai dungi di padomu mai nom muse tu sakap ni huriata lau patu pahon pesta gotilon di padomu mai muse dohot pesta pembangunan gudang naya teh. Jadi molo makanya nakit dimulai jami tahun moloro tu gereja di bahasa lasni rohama. Jadi dang bubi marung atau marpesta tiap tahun marpesta hurion naka bibi manuelon. Memang amang inang huria molo dakadong kegiatan na terus seneng dua teh busi saud do hita terus mamereng-mereng kelemahan di dongan ujungnya ulu matu perbedaan. Jadi sada huria ikon gudang do kegiatan asa teralihkan ngabuha boha baheno ni ngasongon ni bakko ni halak batak ikon dilatih do ibana terus bersaing secara sehat ikon dilatih do ibana terus mabahin kegiatan na positif asa unang gabe emosional nana menggebu-gebui unang gabe disalah artikan unang gabe disalah gunakan gabe neng mejabat dongan nai bahin. Jadi molong gabe emosi tanah menggebu-gebui gabe mejabat dongan kan gabe susah HP huriah hita alani do ikut tapatu pada ragam niat ke kegiatan jala gudang hita berpartisipasi di kegiatan ini asa emosional tanah meledak-ledaki boy dikontrol ke arah yang lebih positif. Jadi tergantung hita mamanginang ulu do hita bergabung tu kegiatan tai tahunon mulu ulu do hita sehat do hita secara emosional dan adok kita na stres dan adok kita na menyimpan akar pahit dan gabi tu dongata tak pakai energi na menggebu-gebui alai manu pahit adu tutu bainokku di dia manonau bui parsidohot manu pahit ulaunon alai mulu dohot do hita sudi kompak hita manginang manu pahit ulaunon porsedo hami bui do gabi lam uli huriat tahun tua katik kina nengro dia ke panitia naung terpilih dia ke panitia naung di pasahat ulauni itu hamu amanginang. Apa sih respon kita menerima tugas itu? Marung ungu do maus ulan naiba tiap tahun songoni do. Apakah respon kita amanginang? Gereja kita memanggil kita. Gereja kita membutuhkan tenaga kita. Gereja kita membutuhkan pelayanan kita. Apa sih yang bisa kita ucapkan? Apakah kita maui dengan sukacita? Apakah kita bersedia melaksanakan tugas ini dengan sebaik-baiknya demi gereja kita, demi kebersamaan kita dan demi kemuliaan Tuhan? Songonido jauh-jauh ni terpukon. Di jauh hita manginang sudi marhiti panitia. Adong panitia tahun profesionalisme penata layanan doh na dipadong naking ulang tahun parhe parpuan pesta kotilon pesta pembangunan dungi adong muse tim SOP ahado SOP-on standar operating prosedur SOP. Jadi adong do aturan peraturan ni huriatta alai SOP-on semacam bentuk teknis ni songo dia mah aturan peraturan ni huriai dilaksanahon. Gereja kita belum punya SOP yang manginang tak kuboto dah sebelum mau alai hobar tu rapok ni huriatta neng bainot tama SOP asadang adong be namar lomo-lomo di gereja dang boy padita marlomo-lomo dang boy situa marlomo-lomo dang boy ruas marlomo-lomo tapi semua sudah ditentukan bagiannya sesuai dengan SOP. Jadi akka pengurus seksi, akka ruas ni huria, akka ketua dewan sudehi tanah di huriau diatur homa disi akka dia mah sipatu pota ahama sipatu pon di padita sipatu pon di parhalado sipatu pon di ruas sipatu pon di Bible Pro sudi me diatur hon di SOP. Jala songo dia ke bentuk-bentuk ni pelayanan kewajiban dohot hak di tonga-tonga ni pelayanan di huriau diatur homayanon di SOP. Jadi kalau sudah ada SOP ini amanginang boy mah tang pola gudang bisi pikir honota tarengok tu akka konflik tarengok tu akka gejolak kembali ke SOP aleh holani do tutu adongan non SOP on ulu do gabe tadokon kan aturan ada untuk dilanggar nita muse kan anggu ya gabe repot behita ngapain kita capek-capek mendiskusikan ada standar operating prosedur HP dong-adongi gabe dilanggar do muse gabe tong do marisuang mau lihat mah di tim SOP naradi babak kita sadario di tonga-tonga ni huriata mempergumulkan ini dalam mulia tema di panitia narade non si babak kita di tonga-tonga ni huriata lah makubasi akka ulau ni
Unang lupa hita manginang songon idok ni turpukon. Dia dupan ni Jahoba do hita marhubas mahita di bagasan las ni roha. Narikot tu Jahoba do akka ulau na tapatupai di tonga-tonga ni huriata, alani tapatupa ma ulau ni di bagasan parsitutuan doh tanggung jawab penuh. Asa bui gabe makorhon pasu-pasu di hita nasa huriaon. Gabe las ni roha, jala gabe hasangapun hamuliaon di kuarni Tuhane. Amin martangi yang mahita. Mauliate ma nunga hutang ihok kami hatam alai Tuhan di parminggon nami sadarion di minggu jubilate di arah kodo hami asa marulup-ulup hami di ngulu namion gudang akka asini roham dengan ibasam jala mersudut-sudut hasit tongam naung hu hanguluhuk kami dohok nanaing hanguluhonon nami do peto akatik kenanaing ro atsura dang di bagasan hasit tongako alai Tuhan dang terbaik kami mangihut toko manguluiho dang terbaik kami marpos ni roha palwason akka yanakon nami sudut na mangihut mangulu di bagasan hasit tongami anggoso di bagasan hasit tongako alai di bata na gok hasit tongad doho marsudut-sudut hasit tongamu alani pos roha nami ngulu nami dohot pinopar nami ikon marulup-ulup doh di hadapanmu alai Jahoba Tuhan nami kasih maroham tung pasu-pasu mahami salhuna nang tumangion hatami jala pergugui hami asa merlas ni roh hami Tuhan tutu gudang akan apait di tonga-tonga ni ngulu nami gudang akan hacit na huhilala hami gudang akan hapursuhon na manosak-nosak ngulu nami di hasianganon alai dang gabi si buanon nami tu adupanmu jala dang gabi hataridaan ni ngulu nami naing masongon ni dok ni hatam ulup-ulup do hataridaan ni ngulu nami las ni roha do hataridaan ni hapor siyaon nami tuho nang pe hubulus sami akka hamauloni nang pe adong akka hacit huwa dupi hami nang pe gudang akka napai na huwa dupi hami alai ubbalga do asini roham jala ubbalga do pasu-pasum alai Jesus didok ho tuhami hodok pitui manangise na haruar masuk marhiti-hiti pitui taruli do di pasu-pasu jala sahat tutikion Tuhan ido huhamolati hok kami nang pe adong hapaeton nang pe adong akka haporsuhon nang pe adong akka nahacit alai hu bolus sami do salhuna marhiti-hiti ho di bagasan asini roham jala terpasu-pasu do hami Tuhan sahat tutikion mauliate madiho dihamulati hon rohanami Tuhan akka pasu-pasum marhiti pertambahan usia dia keruasmu na marulang tahun di bagasan mingguon adong 20 sada halak sailam tabatabai ma Tuhan akka hahipason las ni roha jala pasu-pasu Tuhan pasu-pasu perdagingon nang partot dioni di akka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan mingguon songonima alai Tuhan adong opat keluarga na marulang tahun parsaripeon mauliate ma Tuhan di pasu-pasu parsaripeon na pinasahakmu gok dame gok holong doi Tuhan sahat tu bagasat tikion alani manoktong mausehon dame mi dohot holong mi di akka parsaripeon ni amanami inanami na marulang tahun parsaripeon di bagasat sadarion lamtang manasida di parsaripeon nasida lam tugu mengadupi ragam niga lubang nanaing manosak nanaing mangopasson pardonga saripihon nasida jala lam martaba-taba ma akka lasni roha marhiti-hiti parianak konon na pinasahakmu di tonga-tonga ni ngulu nasida ali Tuhan di akka ruasmu na marsitaonon pinoperni ina nami inang padita rentau tianar boro merpaung sian wikpitu pargugui ma jala apuli manasida borhat anon sian huriamon mangapuli nasida sai pakai mahami Tuhan perhitianmu pasahaton tugar-tugari apul-apuli di bagasan keluarga nasida ruas ni huriam malai Tuhan nanaing majalo pasu-pasu pardongat saripion di tikinaneng ro ima Daniel simatupang songoni nang novelia anggrini boru purba saya pasu-pasu ma Tuhan sakap nasida jala pasu-pasu ma pardongat saripion nasida
di bagasan biar midaho goklas ni roha manasida tujoluanon jala taruli diaka pasu-pasu nasiakko. Songoni mali Tuhan Jehovah di batama nami di hari sadario di babakit do di tonga-tonga ni huriam panitia pesta profesionalisme penata layanan, pesta ulang tahun gereja, pesta parheon paropuan, songoni pesta gotilon nang pesta pembangunan. Jala di babakit do nang tim SOP di tonga-tonga ni huriam. Mauliate ma di haradion ni amanami inanami, nanaing si pabakiton sadarion. Lehom magugo di nasida, patulus matuhan akka ulaon pakobasion nasida, di bagasan ulup-ulup manasida patupahoni bahen sangap di guarmu. Jalaga belas ni rohama parbuin ni pakobasion nasida saluhu na di tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan songonido nang akka program penggabungan week opat dohot week opat a laus songonima marudu anamuse tu pergantian ni akka nama-nama goar-goar ni ganup week sihatan ni parhalado dari selasaon pasu-pasu me Tuhan asa makorhon las ni rohai dihami bahen sangap di goarmu nangaka program-program di tonga-tonga ni huriamun saluhu na pasu-pasu me Tuhan patulus me gabe hasangapun di goarmu. Secara khusus akar ruas ni huriam namar sahid amang erna 70 pemulihan di bagasna sian week 2 nang inanami inang nyonya situmiang boruhu tagalong sian week 7 na tongon lang di rumah sakit Bunda Tamrin. Asi maruham ali Tuhan lehomma dinasida gugu dohot hamamalum pasu-pasu manasida tanggal sahidi sian nasida margugu musin nasida banguduti akka ulaun nasida. Mauliate madiho ali Tuhan sai sangak maguarmu di tonga-tonga ning ulun nami marmulia mahototong dia ka ulaun nami jala pasu-pasu mahami Tuhan tugu-tugu mahami totong di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami tangihon tangiang nami amin. Tapasahat ma piliata huhu mahita maredde.
mahitan waing tu acara pelantikan taparadi mai deta nomor 610 ayat sada sahat tu ayat 2. Tabegima di jahon sekretaris ni Huriata, SK tim SOP, dohot SK panitia tahun profesionalisme penatalayanan. Shalom. Amanginang tabegima surat keputusan dan ketetapan Padita Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan. Taringot tu pengangkatan tim SOP dohot panitia. Surat keputusan dan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 16 garing SK garing 10.11.01 garing 4 Romawi garing 2023 tentang pengangkatan tim SOP Standar Operasional Prosedur HKBP Immanuel Resort Medan Barat. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel yang berkedudukan di Jalan Sebrantas nomor 42 Medan menimbang perlunya mengangkat tim yang bertugas merancang dan merumuskan SOP Immanuel Resort Immanuel. Mengingat aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002 amandemen ketiga PPKU HKBP memperhatikan 1. Keputusan rapat majelis HKBP Immanuel Resort Immanuel pada tanggal 18 April dan tanggal 25 April 2023. 2. Keputusan rapat Huria tanggal 10 Desember 2022 memutuskan menetapkan 1. Nama-nama tim SOP Immanuel Resort Immanuel terlampir. 2. Melaksanakan tugas-tugas sebagaimana telah ditetapkan aturan peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga. 3. Tim memberi pertanggungjawaban kegiatan selambat-lambatnya 14 hari setelah kegiatan berakhir. 4. Surat keputusan dan ketetapan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan hanya diperuntukkan bagi kalangan tertentu. Urusan internal HKBP Immanuel Resort Immanuel. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat dengan sebenarnya dan apabila ada kekeliruan maka surat ketetapan ini dapat diperbaiki sesuai dengan semestinya. Ditetapkan di HKBP Immanuel pada tanggal 30 April 2023. Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel.
Pendeta Aldemak Simanjuntak, MTH MM, ditandatangani. Lampiran surat keputusan dan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 16 SK garing 10.11.01 garing 4 Romawi garing 2023 tentang pengangkatan tim SOP HKBP Immanuel Resort Medan Barat. Amang inang guar-guar na jahau kami asa Roma Nasida Tujolo. Ketua Sintua Insinyur Bintang Parulian Panjaitan MM. Sekretaris Sintua FBT Hasibuan SE/SH. Anggota 1 Sintua Perlindungan Telaum Banua ST, 2 Doktorandus Manganar Simanjuntak, 3 Priski Sianipar SE. Pinagidoma tuaka amanginang warna na dijahaon asaro nasida tu jolo. Surat keputusan dan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 17 garing SK garing 10.11.01 garing 4 Romawi garing 2023 tentang Panitia Pesta Profesionalisme Penatalayanan ulang tahun Huria Parheon Perempuan Gotilon Pembangunan HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Immanuel yang berkedudukan di Jalan Sebrantas nomor 42 Medan menimbang perlunya mengangkat panitia yang bertugas merancang dan menyelenggarakan kegiatan tahun profesionalisme penatalayanan ulang tahun Huria Parheon Perempuan Gotilon Pembangunan Immanuel Resort Immanuel 2023 mengingat aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002 amandemen ketiga aturan bab 5 pasal 8 halaman 36 dan 37 tentang pesta gerejawi dan perayaan hari usus, bab 5 pasal 6 halaman 38 tentang penatalayanan di HKBP memperhatikan 1. Keputusan rapat majelis HKBP Immanuel Resort Immanuel pada tanggal 18 April 2023 dan tanggal 25 April 2023. 2. Keputusan rapat Huria tanggal 10 Desember 2022 memutuskan menetapkan 1. Nama-nama panitia pesta profesionalisme penatalayanan ulang tahun Huria Parheon Perempuan Gotilon Pembangunan HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2023. 2. Melaksanakan tugas-tugas sebagaimana telah ditetapkan aturan peraturan HKBP 2002 amandemen ketiga. 3. Panitia memberi pertanggungjawaban kegiatan selambat-lambatnya 14 hari setelah kegiatan berakhir. 4. Surat keputusan dan ketetapan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dan hanya diperuntukkan bagi kalangan tertentu, urusan internal HKBP Immanuel. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat dengan sebenarnya. Dan apabila ada kekeliruan, maka surat ketetapan ini dapat diperbaiki sesuai dengan semestinya. Ditetapkan di HKBP Immanuel pada tanggal 30 April 2023. Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel, Pendeta Aldemak Simanjuntak, MTH MM. Lampiran surat keputusan dan ketetapan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel Medan nomor 17
garing SK garing 10.11.01 garing 4 Romawi garing 2023 tentang Panitia Pesta Profesionalisme Penata Layanan ulang tahun Huria Pesta Parheon Perempuan Gotilon Pembangunan HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2023. Pelindung 1. Eporus HKBP, 2. Sekretaris Jenderal HKBP, 3. Kadep Koinonia HKBP, 4. Kadep Marturia HKBP, 5. Kadep Diakonia HKBP. Pembina 1. Pendeta M. Henry Napitupulu MTH, Preses di HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 2. Pendeta Aldemak Simanjuntak MTH MM, Pendeta HKBP Resort Immanuel. 3. Seluruh Paralado HKBP Immanuel Resort Immanuel. Amanginang sonari hujahok kami ma akagoar panitia jalahu panggido kami ma akagoarna na hujahor kami asaboy ro tujolo. Ketua Umum Rienta Boru Siregar SE. Ketua Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan Sintua Insinyur Bintang Parulian Panjaitan MBA. Ketua Pesta Pembangunan Dr. Andus Tumajur Sianipar MIP. Ketua Pesta Gotilon Leni Leoni Boru Lubis SE. Ketua Pesta Ulang Tahun Gereja Sintua Murni Boru Pasaribu SE. Ketua Pesta Parheon Perempuan Esiana Meilani Boru Pasaribu. Sekretaris Nopa Rianti Boru Sitio. Wakil Sekretaris Suyanti Boru Siregar. Bendahara Kristina Boru Dolok Saribu. Wakil Bendahara Dumaris Boru Simbolon. Seksi Dana dan Lelang. Koordinator 1. Dr. Andus Manganar Simanjuntak. 2. J. Gultom SE. 3. G. Tampu Bolon. Anggota 1. Las Maria Boru Silalahi W1A. 2. Rosdiana Boru Napitupulu W1A. 3. Ruth Pidola Boru Silalahi SH W1A. 4. Dameria Boru Turnip W1B. 5. Seniati Boru Limbong W1B. 6. Musliana Boru Simanjuntak W1B. 7. Santi Rosliana Boru Togatorop W1C. 8. Dameria Simanjuntak Boru Simanjuntak W1C. 9. Betty Boru Dolok Saribu W1C. 10. Tommy Lubis ST W2. 11. Tiram Boru Simanjuntak W2. 12. Resmina Boru Simanjuntak W2. 13. Dumaris Boru Simbolon W2. 14. Dr. Ronald Gomar Purba MSI W3. 15. Talenta Boru Pasaribu W3. 16. Leni Leoni Boru Lubis SE W3. 17. Nopitri Sitorus SE W3. 18. Kalparina I Napitupulu W4. 19. Mary Boru Tarigan SE W4. 20. Tiurma New Happy Silaban W4. 21. Suyanti Boru Siregar W5. 22. Erlin Boru Sitompul W5. 23. Leni Marlina Boru Neborhu W5. 24. Siti Malendina Boru Siagian W6.
25 Tasya Putri Periani Boru Tanjung, WEG 6. 26 Nyonya Manulang Boru Pangaribuan, WEG 6. Okta 27 Oktavia Boru Pangaribuan, WEG 7. 28 Ida Maulina Boru Tagalung, WEG 7. 29 Imelda Boru Sibarani, WEG 7. 30 R Boru Parangin-Angin, WEG 7. 31 Remaja dan Naposobulung HKBP Immanuel Resort Immanuel. Seksi konsumsi Koordinator Eli Monika Boru Panjaitan AMD Farmasi. Anggota 1 Sonia Sirait, WEG 1A. 2 Rowli Boru Nababan, WEG 1B. 3 Tiambun Tampu Bolon, WEG 1C. 4 Marlina Purba, WEG 2. 5 Erlina Simatupang, WEG 3. 6 Elizabeth Boru Manik, WEG 4. 7 Purnama Boru Tagaul, WEG 5. 8 Agustina Tambunan, WEG 7. 9 seluruh remaja dan Naposobulung HKBP Immanuel. Seksi acara Koordinator Lina Boru Samosir, WEG 1C. Anggota 1 Bibel Pro Tiorma Boru Tambunan. 2 Doktorandos Paber Simorangkir MS, WEG 1A. 3 Tigor Simanjuntak, WEG 1C. 4 Imelda Boru Sitorus, WEG 3. Seksi tempat peralatan dan dekorasi Koordinator Maniur Simarmata, WEG 5. Anggota 1 Hengki Bram Manurung AMD, WEG 1A. 2 Hermin Simangucong, WEG 1A. 3 Leo Sihaan, WEG 1B. 4 Nurliana Boru Pakpahan, WEG 1B. 5 Santi Rosliana Boru Togatorok, WEG 1C. 6 Magdalena Manurung, WEG 3. 7 J Sirait, WEG 4. 5 Hotma Boru Sibuya, WEG 6. 9 Melpa Boru Tampu Bolon, WEG 7. Seksi penerima tamu Koordinator Talenta Boru Pasaribu, WEG 3. Anggota 1 Arta Sihaan, WEG 1A. 2 Nurlia Boru Silaban, WEG 1C. 3 Deli Boru Perangin-Angin, WEG 2. 4 Rita Boru Hutapea SPSI, WEG 3. 5 Titin Melinda Boru Siregar, WEG 5. Seksi perlombaan khusus Parheon Perempuan Koordinator Sintua Murni Boru Pasaribu SE. Anggota 1 Sintua Nurmina Boru Hutajulu, WEG 2. 2 Doktoranda Kalparina I Boru Napitupulu, WEG 4. 3 Rotua Nepospos, WEG 1B. 4 Imelda Teresia Boru Sitorus, WEG 3. 5 Leni Leoni Boru Lubis SE, WEG 3. 6 Noparianti Sitio, WEG 5. 7 Arta Boru Sinaga, WEG 5. Seksi keamanan Koordinator Sintua John Sihombing, WEG 3. Anggota 1 Sintua P Manurung, WEG 3. 2 Lamhot
WEG 2. Seksi Dokumentasi Priski Sianipar SE WEG 3. Pembangunan Koordinator Sintua Perlindungan Telembanua. Anggota 1. Doktorandus Manganar Simanjuntak. 2. Tommy Lubis SD. 3. Sahala Manulang. 4. Hendra Manik. 5. Sintua FPT Hasibuan SH. Ditetapkan di HKBP Immanuel pada tanggal 30 April 2023, Huria Kristen Batak Protestan Resort Immanuel. Pendeta Aldemak Simanjuntak MTH MM ditandatangani. Songonima Amang Inang surat keputusan dohot surat ketetapan naboi hujahau kami. Moleate. Dihamu saluhna manami nanami nong jongjong noeng di langkatan ni Huriaon. Mauliate tapa sahak tu debata pardenggan basai di parar ngolutta gabe ula-ulana makubasi akka ulau narikot di tonga-tonga ni Huria di tuhata bahen sangap di kuarna. Adong 2 kepanitiaan di son na parjolo tim SOP ni Huriata. Adong 5 halak na nikituan ni amang situa insinyur BP Panjaitan MBA. Na padua hon panitia tahun profesionalisme penata layanan na dipadomudo ulang tahun Huria parehion parapuan gotilon pembangunan na nikituan ni inang ketua umum inang Boru Siregar. Doho sudi akka panitia lengkap di son amang inang. Hami Padita HKBP Resort Immanuel. Pabakito kamu amanami inanami gabe tim SOP di tonga-tonga ni Huriaon. Dohot gabe panitia pesta profesionalisme penata layanan pesta ulang tahun Huria parheheon parpuan gotilon dohot pembangunan di tonga-tonga ni Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2020 tuluon. Marhite-hite goarni di bata ama anak dohot todi porbadia. Saya di pasu-pasu di pargugui jala diurupi Tuhan di batama hamu amanginang saluhu na patupahon ulau taon asa lam martaba-taba di hitalas ni roha lam tumaju na Huriata jala lam marsangap goarni di bata di tonga-tonga ni Huriata mangadup turuas mahamu amanginang asa boi tapangido tangiang sian akar ruas tadoh dukungan. Amanami nanami ruas ni Huria saluhutna aka amang inang natapatujulu makubasi 2 ulaon ima tim SOP doho panitia pesta tahun profesionalisme penata layanan naung jongjong di langgatanon dang margugu amang inang nasida moloso sudihi tanah sahuriaon marsitupahan laho pature-turehon ulaoni alanido tangi ako kamuma amang inang aka amang inang panitia nong jongjong nuaing jala rap mahita marsiurupan marsitupahan asabui tupa aka ulau nataparsitai gabelam marsangap guarni tuhata posodoroha bui hita 7 luanon tuduluk tutoruan jala molodong pe aka nahurang lubi di aka pakubasion ni panitiaon doho di aka parsaurata sai debatama na mangapul-apul hita saluhna songonima amanginang pangiduan setonga-tonga ni parhalado ni Huriata marsitangiangam mahita asa jupang akalas ni roha 7 luanon mauliate mah dihita hudul mahamu amanginang panitia nami sebelum ni teh SK do pe sorry pasaton SK amang sekretaris mah dongan nami iya holat tu ketua mata pasah ate nanti ketua nama pasato tu masing-masing pengurus koordinator akka seksi. Nunga sahak BSK tu panitia saluhna las marohata majalo ulauni anggo SK idang laku tubeng olah paket tado memperguguhun ulau ta horas madihita manginang hudul ma hita
Maret de mahita, laos jongjong hita saluhuna. Tu portibio narudut borhat maho galak pahen palitomu saidu moho buan sundang tunaholo magurupi namardano ino balita nauli ni Kristusi. Tatang yakom mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu perhasia kami pelianon, patibulhon harajawom mu di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi pambiro di pamataku. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sadariun hanguluan siapari, sesama dusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon dohot hagugon rodi hasangapun salelengni di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurohom madamena tu todim. Amin. Amin.
5 menit saja kita tunggu sebentar. Panitia yang baru dilantik 5 menit kita tinggal sebentar saja. Ada pengumuman saja yang mau kita ucapkan. Bagi para panitia yang sudah dilantik barusan, kami mohon tinggal 5 menit saja, kita ada pengumuman. Mau lihat teh?